muntasega hà un t-shirt di marca per mustrà ch'ellu paga caru i so vestiti, ma forse hè una cuntrafattura. Un calzunettu culuritu chì sorte da u jean per mustrà ch'ellu paga caru ancu i so slip. Una cupa di capelli cumplessa chì hà bisognu d'una mez'ora di preparazione ogni matina è i spechjetti di sole di Sarkozy. E chjavi, l'Audi di papà, un tatuaghju ch'ellu hà cupiatu nant'à Cristiano Ronaldo è Lady Gaga. Un abbunamentu à a sala di muscu induve ellu và cù i so frati, ch'ellu lascerà cascà dopu una settimana. Un sguardu azezu per mustrà ch'ellu hè cattivu. Une poche di vechje capote, perchè u so sguardu azezu face scappà e zitelle. È u muntasega hà un saccu di paste perchè à a fine di u mese ùn hà più soldi per manghjà.